Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Акыл йигитликтен де уьйкен» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Коьп болмай правительствосынынъ янъы токтасыннан келисте, 2022 йылда балаларга тоьлевлерди этуьв уьшин керексинуьвди эсаплавда 2022 йылдынъ 1 мартыннан сонъ куллыктан шыгарылган эм куллыксыз деп танылган аьелдинъ агзасынынъ балаларына тоьлев этуьв уьшин аьелдинъ аьр агзасынынъ келими эсапка алынмаяк. Бу токтас социаллык демевлердинъ алувшылар санын тек кенъейтпеге тувыл, а аьли оны оьлшемин оьстирмеге амал береек. Суьйтип, соьз 3 ясыннан 8 ясына дейимги балаларга аьр айлык тоьлев, оннан баска биринши яде экинши балалардынъ тувывы ман яде асыравы ман байланыста аьр айлык пособие акында барады. Сондай демевди регионда аьр аьдемге ортак инсанлык келим тоьменги яшарлык оьлшемнен аз болса берилеек. Бу тоьлевдинъ оьлшеми аьелдинъ келими мен байланыслы. Сол йорыклар ман 8 ясыннан 17 ясына дейимги балаларга аьр айлык пособиелер токтастырадылар, социаллык контрактлар туьзиледилер. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз бизим белгили язувшымыз, шаирымыз Аскербий Киреевтинъ «Карьерде» деген хабарын. Куьннинъ коьзи йогарыга коьтерилип бараятыр эди. Онынъ кыя шуваклары коьзди каматып юмдырады. А ясыл коьгеленнинъ уьстиндеги сув мойшаклары таза куьмистей болып йылт-йылт этедилер. Бираздан куьн кыздырып баслады. Мен жакетимди шешип, онъ ийнимге арттым да зыранъладым. Алдымда тегис тоьсликти узын кона бурнын шонъкырга кадап экскаватор тур эди. Ол мени бек сейирсинди. Эм тез ара мен ога карап йоьнедим. Сосы кужырлы машинадынъ касына уьш самосвал келип токтады. «Салам куллыкшыларга», — дедим мен буларга ювыклаганымда эм баьриси мен колластым. «Салам, салам йолавшыга», — деп олар да явапладылар. «Йол болсын». «Йолым болып та туры», — дедим мен куьлемсирей берип, «мага керектинъ тап уьстине туьсиппен». Мында энди ойдагы Ураковский кербич-черепица заводтынъ корпусларынынъ баслары эм ожаклары ашык коьринетаган эдилер. «Йолавшы йолда калмас деп айтадылар. Сен бизим заводка келятырган боларсынъ. Кел, хош келдинъ», — деди сонда орта бойлы, кара боран шырайлы яс. «Мине, муннан, сосы карьерден бизим завод та басланады. Караш сен онда, не шаклы кубометр ер алынганын. Аьруьв балшык. Эне соны быйылдынъ ишинде мына экскаватор казган. А неше кербич, черепица писирилген, саны да йок», — деп, самосвалдынъ басамагында турган юка, сепкил бетли шофер яс колын алдыга созды. Дурысында, карьердинъ теренлигине, кенълигине сейирсинмей озбаяксынъ. Кай кадер кубометр сары балшык. Мунынъ баьрисин завод 3-4 айдынъ ишинде юткан. Меним бу кадер аьжейипсингенимди коьрип, шоферлар оьз куллыклары акында хабарларын тиздилер. А меним кызыксынувым тагы да бек куьшейеди. «Эй, соьзгирлер, базарды япсанъыз аьруьв эди», — деген тавыс соьйлесуьвдинъ кызувын соьндирди. Касымдагы яслар ювырысып машиналарга олтырдылар эм арты-артыннан экскаваторга янасып, куьннинъ саьвлесиннен алтындай йылтыраган сап-сары балшык тиеп, йолга туьстилер. Тез ара олар ойда йогалдылар. Мен экскаватордынъ касына келдим. Оннан кара коьзлеринде йылы куьлки ойнаган узын бетли яс мага колын берди де: «Магомет», — деди. Биз таныстык. Эм мен баягы тавыс Магометтинъ тавысы экенин таныдым. «Аьруьв яслар», — деди бу озып кеткен машиналарга ымлап. «Оьз ислерин бажарып биледилер. Мине, карап тур, соьле аьли мында болаяклар. Сонадай тезлик эм керек. Эгер конвейерге балшык тез еткерилмесе, кеплевшилер, ога косылып писируьвшилер токтаяклар. Кыскасы, сав заводтынъ куллыгы токталаяк. Солды да шоферлардынъ аьрекетликлери мен истинъ барысы яваплы байланыста». Оьзининъ акында Магомет бир зат та айткысы келмеди. Болса да онынъ акында мен коьп кере эситкенмен. Ол Эркен шахар механизация училищесин куткарып, кенъ профильли тракторист болады. Сонъ мунда тувган заводына кайтады. Тезден заводка соьлеги экскаватор да келедилер. Уста яс оны коьрип бек кызыксынады. Эм Магомед Хапиштов оьзининъ шалыскырлыгы ман сосы кужырлы машинады юргистип уьйренеди. Шебер уста яс дейдилер ога онынъ авылдаслары. Акыйкатлай да Магомед куьнлик нормасын дайым арттырады. Онынъ экскаваторы аьр заманда да туьзем куллык этеди. Мине экскаватордынъ артына янасып самосвал тагы да токтады. Экскаватордынъ бурны балшыкка акырын энъкейеди. Конвейердеги тизив-тизив казгырлар балшыкка кадаладылар. Авызы-бурны ман толып, ызы-ызыннан конвейер мен йогарыга коьтериледилер. Бир-эки такыйкадан самосвал кырыннан юкленеди. Солай этип машиналар токтавсыз келедилер, кетедилер. Магомедке де шыкпага мырсат йок. Ол экскаваторын токтатса, заводтынъ иси токтаяк. Магомед куллык этеди. Онынъ кара коьзлери конвейерде, казгырларда, онынъ ойы соьле коьп балшык шыгармага, элдинъ курылысына коьлем кербиш, черепица бермеге. Токтамага амал йок. Ол куллык этеди. Тиев-тиев машиналар токтавсыз ювырсадылар. Олар заводтынъ энъ баалы азыгы, сары балшыкты уьзбестен тасыйдылар. Куьн исси, ама мунда, карьерде, онынъ иссилиги сезилмейди. Мунда куллык кайнасады. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Аскербий Киреевтинъ «Карьерде» деген хабарыннан бир уьзикти. Сага карап карамага уяламан. Карамасам, оттай болып янаман. Билмеймен мен, неге олай болады. Тек бир сорав юрегимди коймайды. Кайдан коьрдим сенинъ кара коьзинъди? Кайдан коьрдим аппак кардай юзинъди? Кайдан коьрдим кара боран шашынъды? Айландырдынъ савлай меним басымды. Сени аьлде коьрген йокпан заманда. Баска ойлар толы эди басымда. Ойнап куьлип юре эдим аьр дайым. Досларым ман юре эдим аьр дайым. Кайдан коьрдим сенинъ кара коьзинъди? Кайдан коьрдим аппак кардай юзинъди? Кайдан коьрдим кара боран шашынъды? Айландырдынъ савлай меним басымды. Эндиги мен сенсиз турып болмайман. Озып кетсенъ, артынънан мен карайман. Сага карап, коьзлерим эш тоймайды. Коькиректе юрегимди коймайды. Кайдан коьрдим сенинъ кара коьзинъди? Кайдан коьрдим аппак кардай юзинъди? Кайдан коьрдим кара боран шашынъды? шашынъды. Айландырдынъ савлай меним басымды. Айландырдынъ савлай меним басымды. Айландырдынъ савлай меним басымды. Аскербий Киреевтинъ яратувшылыгы коьбинше балаларга каратылган. Оьзининъ ятлавларында ол оларда тувган ерге суьйимликти кеплейди, табиатка аьдуьвлик пен карамага шакырады. Сол себепли де онынъ шыгармаларында бизди курсап алатаган айванлар, куслар бас орында турадылар. Канатларды кенъ яйып сиз, турналар, коьк кенъинде ушасынъыз эркинлеп. Сукланаман сизди коьрип, турналар. Даянпайды юрегим эркинлеп. Сукланаман сизди коьрип, турналар. Даянпайды юрегим эркинлеп. Ушасынъыз, юзесинъиз авада, яне сизге каравымды ураман. Ялгыз оьзим, ялгыз терек касында, артынъыздан ушалмай тураман. Ялгыз оьзим, ялгыз терек касында, артынъыздан ушалмай тураман. Канатларды кенъ яйынъыз, турналар, аькетинъиз мени бирге коьтерип. Бек муьсирев этер эдим, турналар, туьсирсенъиз суьйгениме еткерип. Бек муьсирев этер эдим, турналар, туьсирсенъиз суьйгениме еткерип. Мени сезбей ушасынъыз авада. Мен ушпайман, мен канатсыз турнаман. Ялгыз оьзим, ялгыз терек касында. Суьйген ярым келерме деп тураман. Ялгыз оьзим, ялгыз терек касында. Суьйген ярым келерме деп тураман. Аьдем кишкейиннен алып куллык суьер болып оьссе, уьйкен болганда яшавда оьзине тийисли орынды табады. Яслыкта яшап уьйренсенъ, яхшылык этип сен юрсенъ, кардашлы-дослы боларсынъ, картлыкта насип табарсынъ. Язлык кезеди кувнак йыры ман, тавда эм кырлыкта, уьсте кайнамай, уьске ярамай, ярамас бу шакта. Уьсте кайнамай, уьске ярамай, ярамас бу шакта. Аьр заманда да карап арасына, калады артынъда. Уян, танъым, тынъла сен сазга, сен меним йырымда. Уян, танъым, тынъла сен сазга, сен меним йырымда. Эгин эгемен шетсиз данъылга, онъыслы албасын. Куьзде пискен сонъ сары алтынга беженимиз толсын. Куьзде пискен сонъ сары алтынга беженимиз толсын. Язлык кезеди кувнак йыры ман, тавда эм кырлыкта, уьсте кайнамай, уьске ярамай, ярамас бу шакта. Уьсте кайнамай, уьске ярамай, ярамас бу шакта. Бир шаир да оьзининъ яратувшылыгында суьюв темасын шет кагып калдырмайды. Суьювге багысланган ятлавлар Аскербий Киреевте де бар. Олардынъ бириси тап суьйтип «Суьюв акында йыр» деп аталады. Юлдыз болып шык алдыма, яй нурынъды сен йолыма, деп йогарыдан мени излейсинъ. Сен коьзимсинъ дейсинъ, анъла. Сенсиз куьним кап-каранъа, шык алдыма деп сен тилейсинъ. Юлдызларга коьп бай экен, меники тек кайда экен, деп сен йогары карап айтасынъ. Суьюв мени суьйиндирген, толкынынъа коьмилдирген, ах, суьйгеним-ай, таш кайдасынъ? Мен юлдызбан коькте тувыл, авылымда оьстим тувып. Оькинишке мени коьрмейсинъ, кайгырганда эсип давыл. Куванганда кувнап авыл, сезиминъди менмен боьлмейсинъ. Юлдыз болып мен алдынъа, гуьл тоьсермен кенъ йолынъа. Тапсанъ эгер мени излеп сен, суьйгенимсинъ дерсинъ мага. Косылысып Аьдемнинъ яшавында эне сол энъ ийги, шыктай таза сезимди Аскербийдинъ соьзлерине язган йырында Мурзият Индралиева да эзуьвлейди. Сени коьрип коьзлерим айландылар. Кувандылар мени мен ак кайынлар. Куьлимсиреп куьн карады, нур ман бизди ол орады. Куьлимсиреп куьн карады, нур ман бизди ол орады. Сенсиз бактым деп юрек канатланды. Ялыны ман суьйдим, куватланды. Кустай яйнап, оьрге ушты, сала туьсти, сырын ашты. Тек сен неге янымнан озып кеттинъ? Карасынъма мени ак саспеклеттинъ. Сени айлап, мунълы коьрдим, юрегимди эки боьлдим. Сени айлап, мунълы коьрдим, юрегимди эки боьлдим. Айтарым айтмага бир соьзимди. Ай, тилеймен, ясырма сен оьзинъди. Суьйип келди деп куванайык, суьйип насып деп айтайык. Суьйип насып деп айтайык. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.